shingara, Wunpawng ningpawt rai nga, htingkru htingsa Wunpawng mung, majing rai nga, ji woi ni a wunli, manu dan sut hpring tsup ai. Anhte gaw, anhte ga, anhte tsaw, anhte ra, n htum n mat hkra makawp, mungkan htum dingsa htum hpring nga lu na. Daw 3, Prang ram prat daw, kaji 1, hpyen dap de shang sai. Hpyen dap jawng kaw sara galaw ai laning mi ladu hkrum ai shaloi, nang langai hte nhtoi tsawmra mi la nna, salang singhang bawk dawng woi ningbaw ai underground UG rawt malan bungli hpang ai shamu shamawt hta shang lawm na matu, bawngban jahkrup hkat nna, 1959 ning April shata e hpyen bungli shang gun mat wa saga ai. Gasat gala hpyen dap kaw shang ai majaw, Mingaladon number 1 training hpyen dap de du ga ai. Dai shaloi Part 1, Part 2 nga nna, tsang lahkawng yan hpe shata mali sharin ga ai. Tsang lahkawng kaw sharin nga ai ten hta, anhte a dap up Lieutenant Colonel Hla Mang gaw ngai hpe shaga la nna, gasat gala hpyen dap de shang na malai, shi a training hpyen dap kaw training sara galaw na matu myit lawm nni nga nna san wa ai hpe kalang ta myit hkrum ya sai. Hpa majaw nga yang, shi gaw General Ne Win tsang shi lung nga ai aten kaw, Ne Win a jawng up sara kaba mung rai nga ai. Shi gaw ningmu shagu hta grai ram ai majaw, Ne Win Commander in Chief byin wa ai shaloi, Hla Mang hpe Lieutenant Colonel rank jaw nna, number 1 training depot kaw dap up galaw shangun wu ai. Ne Win a Chief Adviser hku nna galaw shangun nga ai aten re ai majaw, shi gaw grai ahkyak ai du kaba langai mung wa rai nga ai. Training tsang lahkawng ngut ai hte, instructor course hpe shata masum bai matut lung nngai. Dai course kaw T hkum first lu ai wa hpe jawng yu ai shani atsang sharawt promotion galaw ya na re lam, training lit hkam du kaba gaw jawng hpaw ai shani tau nau nna n-gun jaw mungga sa tsun shaga ai. Dai jawng kaw lung na matu, atsang aya kap sai ni sha lung mai ai majaw, kaga ni yawng gaw lat gyi, gyi, gyi chyum, arawng aya lu ai ni hkrai rai nga ai. Yawng ngu na daram gaw, hpyen gasat hkat ai mahkrum matup lu sai ni hte, hpyen jawng kaw hpyen hpaji sharin ya nga ai sara ni rai nga ma ai. Atsang aya masat rai n kap ai wa gaw, ngai langai hkrai sha re, laklai ai ahkaw ahkang lu wa ai majaw, lung lu ai she rai na sai. Shani shagu sharin wa ai hta, aten langai kaw jawng ma tai nna, kaga aten langai kaw rai yang, sara tai ra ai hku re. Shata langai daram na wa ai shaloi, hpyen la ni hpe sharin na ladat hte, woi awn na hpaji ni hpe laksan rai mu mada wa sai. Sara ni amyu mi sharin ya jang, tinang kaw nna shalat la ai myit hte jahtup jat la ai lam, hpyen la ni a akyang kaw hkan nna up hkang ai ladat ni hpe kayin kaye rai shalat la ai lam ni tatut galaw sa wa sai. Sara ni shakawn ai hpe mung hkam la wa magang ai hta n-ga, manaw manang ni mung amyu myu nga nna shala ai zawn rai nna shakawn wa ma ai hpe, kaga hpa mi n tsun ya ai sha, mani sum rai dat ya nngai. Shata masum hpring nna jawng yu ai shani myit mada ai nambat langai bai lu ang ai. Ngai a lahpum kaw shawoi hkan rai n kap yu ai ahkyeng makaw langai pang re ai lat gyi aya madang hpe dap up wa nan sa shakap dat ya ai hpe, nachying arawng lu dum ai re. Maram yu ai shaloi, tat Kachin hpyen dap na hpyen jawng kaw sara laning mi galaw kau da ai mahkrum matup gaw, tinang a hkum hpe kamhpa ai myit rawng wa hkra shaman la ai lachyum pru nga ai. Dai zawn rai basic training hpe shata mali sharin la ngut ai hpang, matut manoi instructor course hpe shata masum bai sharin la ai majaw, nhkring nsa hpyen hpaji hpe npawt nhpa daw hku nna shata 7 sharin la ngut sai. Hpyen hpaji sharin ya ai sara byin wa sai. Dai hpang hkan e up hkang hpaji, mung masa hpaji, ningbaw ningla hpaji ni sharin ya ai course hkan e mung lung wa sai. Yak ai lam amyu myu a lapran kaw nna tsang 10 hpe shinggan hku nna shang htai na matu atsam htum shakut mat wa ai hpang, 1961 ning hta Insein kaw shang htai dat yang, apyaw alaw sha awng la lu nngai. Kaji 2, maigan hkrun lam. Bojong Ne Win gaw 1962, March 2 ya shani U Nu a lata kaw nna mungdan up hkang ai ahkaw ahkang daru magam hpe zing la nhtawm, shi a Tawlan Yi Kawngsi, Revolutionary Council hpe Burmese Way to Socialism Program Party, BSPP policy hte mungdan hpe up hkang bang wa sai. Dai BSPP ginjaw kaw Mawgun Matdan Htana ngu ai magam rapdaw langai hpaw dat ai kaw magam bungli gun na matu, Myen mung ting na bum nga masha shagu kaw na dat kasa langai hpra hpra dat ai kaw ngai hpe mung lata shalawm hkrup sai. Dai shani kaw nna ngai hpe BSPP ginjaw kaw magam bungli jum na matu lit ningnan sha-ang dat ya masai. Ntsa kaw nna shatsam ai lit ni hpe gun hpai nga let, dang dep dang lu ai kaga up hkang lam ni hpe mung hkaja la wa sai. Maga mi hku nna, tinang amyu a magam bungli ni hpe hkan shadik shatup galaw sa wa na matu, lit shatsam tawn hkrum ai hte maren, ntsa kaw nna shangun tawn ai matsun ni hpe ndut ndang galaw sa wa na, ngu nna salang kaba Bawk Tawng hte kaga Rangoon University jawng ma marai mali a man e ga sadi la dagam tawn mat wa ai mung, shaning kaba rai wa sai. Anhte a ningbaw kaba, du kaba Lahtaw Zau Seng gaw, hpyen hpung hte Thailand de pru sa wa na re ai majaw, shi hpe hkap rum la na matu hte ngai hpe tau hkrau nna, Thailand de sa du nga na matu, ginjaw kaw nna matsun dat ma ai. Dai majaw, 1965 ning kaw pru sa wa ai hkrun lam hta, Hpa-an mare hpe lai di kau da ai hpang, Dawna bum hpe lagaw lam hku nna lai di ai shana jang, Kayin rawt malan ginra kaw du ga ai. KNU ningbaw kaba General Bum Ya hte hkrum shaga lu ai hpang, Burma Thai lamu ga jarit kaw ninghtoi kadun laman du lu sai. Matut nna hkawm sa wa ai hta, dut dang ai lawng lam amyu myu majaw, shata 4 tup na ai hpang she, Thailand mung mare daju Bangkok de lu du sai. GOC Lahtaw Zau Seng rai n du shi ai aten hta, Bangkok kaw yup shara hte malu masha matu shawng hkyen lajang sa wa sai. Rai tim, kaning re ai madi shadaw laika mung n lu ai hta n-ga, chye hkat hku hkat ai jinghku mung n nga ai rai nna, lani hte lani mayun mayoi nga shalai lu na matu yak nga ai. Dai aten hta Thailand de mayun shang wa ai ni hpe aja awa hkan rim shatsang nga ai aten mung rai nga ai. Dai a majaw, bungli hkan tam na matu mung grai yak ai hte, galoi hkan wa mi rim katut na kun, ngu ai hpe tsang nga ai aten ni mung rai nga ai. Rai tim, shanglawt bungli kaw magam bungli lit shagun shatsam sai ngu ai gaw, gade ru yak ai lam hte hkrum wa tim, tau nau nna myit tawn da chyalu re ai majaw, tinang a myit hpe shangang shakang la nhtawm, maja nna nga sa wa sai. Kaji 3, laksama bungli shang galaw sai. Dai zawn rai nna, nga na sha na shara ni hkan tam hkawm nga yang, lani mi hta lam makau na nta langai kaw Catholic nan mama gumgai ni nhku kaw bungli galaw kyin nga ai hpe mu mada dat sai. Dai kaw, grai ahkyak la ai lawng lam lama ma hpe shaga mayu ai zawn rai shang bang wa nngai. Mada gumgai wa gaw, kadai hte hkrum mayu n ni, nga nna san dat ai. Dai shaloi nye a mying gaw James re, ngai gaw bungli hkan tam hkawm ai rai tim, rai n tam lu shi ai majaw, shakrai kaw si mat re sai lam ni hpe tsun dan dat nngai. Dai shaloi Mada gaw kaga mi matut san ai lam n galaw sai sha, ngai hpe shat jaw sha na matu nan ngai hpe matsun dat nu ai. Shat sha ngut nna jahkring mi gan dung sa la let, grup yin de mada yu dat yang, di wan mara tawn da na hkaput hten nna maga mi de n hkyeng n yawt nga ai hpe mu hkrup dat se ai. Dai hpe byeng gram galaw ya mayu ai myit paw pru wa ai. Hpri mai na lahkawng daram lu yang gaw, byeng gram mai na masa nga ai. Shinggan de jan mada yu dat yang, sunwang nhpang shakum makau kaw daw taw nga ai hpun byen dingsa e, agyi magaw re ai hpri mai na dingsa ni kap nga ai hpe mu dat nna, sa shaw la nhtawm, hten nga ai hkapat hpe shading kayat shakap tawn dat sai. Sumtu gyet ai nsen ngoi pru wa ai majaw, Mada gumgai gaw shagawk de nyan sa wa nna, hpa baw galaw nga n ni, nga nna san dat ai. Hkapat byeng galaw ya ai lam tsun dan ai shaloi, "O James, nang gaw laksama bungli mung she grai chye galaw ndai i?" nga nna san pru wa sai. Dai shaloi ngai gaw, "Loi li gaw galaw yu nngai," ngu tsun htai dat nngai. Kaja tsun ga nga yang, nye a prat tup gaw laksama bungli hpe yup mang byi rai n mu yu shi ai wa she rai nga nngai. Rai tim, pru wa ai ginjang sat lawat hte htap htuk ai hku nna tsun jahtuk la ra mat nga sai. Ndai gaw masu mayu na tsun ai mung n rai sai, ra ang nna tsun shading bang la ai she rai mat sai. Dai shaloi Mada gaw, "Rai sa, ya yang, Saint Louis Si Tum Hospital kaw laksama ningtau langai ra nga ma ai. Dai kaw bungli sa galaw su," nga nna tsun let, telefon shaga dat nu ai. Aten katun laman mawdaw langai du wa ai shaloi, "James, wora mawdaw kaw hkan nang su," nga nna tsun dat ai hte ngai gaw grai kabu let mawdaw kaw shang dung dat nngai. Si tum kaw du ai shaloi, Mada Superior Dimna gaw nye a lam ni hpe loi li hkap san yu nna, ningtau laksama arawng aya hkap jaw dat ya masai. "Nang hpe yup gawk langai lajang masat ya na, shakaw lani mi masum lang shakaw kaw sa sha u. Ndai kaw bungli galaw nga ai ni hta mahkrum matup rai n nga ai masha ningnan ni hpe bungli kaw hkan nna shata shabrai bat 250 jaw ai. Rai tim, nang gaw laksama bungli hta mahkrum matup nga sai majaw, bat 300 jaw hpang na re," nga nna tsun nhtawm, laksama Miwa dingla ape hte shachyen dat ya sai. Ape hte ngai gaw aga hkaw mi pyi n hkrum hkat ga ai majaw, lata dingsi ai ladat hte shaga hkat saga ai. Kalang lang gaw, ape lata dingsi ai hpe lachyum hta la shut ai majaw, hpri mai na kaba wa la ya rit, nga ai hpe sumdu kaba hpai sa wa ya ai zawn re ai ni lang hte lang tak shut wa yu sai. Grai pawt wa na sai ngu yang, ape gaw ngai hpe mani kau ya ya re majaw she tsamai mat sai. Kaji 4, mara kaba bai galaw hkrup kau sai. Mada gaw ngai malut hte tsa chyaru lu ai hpe n mu yu ai majaw, ngai hpe grai kam ai hku rai wa ang sai. Lani mi hta Mada gaw kadai hpe mung n shang shangun ai gawk kata de, ngai hpe grai ahkyak ai bungli langai mi hpe shang galaw shangun dat sai. Hpun hte galaw tawn ai wa htawng kaw bang tawn ai tsabyi si ntsin jahku, Scotland e galaw ai kaja dik wai hpe palin ni de htawk bang shangun ai. Dai tsabyi wai gaw church kaw nawku kyuphi zuphpawng galaw ai shaloi, pada ni lu na matu rai nga ai. Dai wai hpe palin kaw hti bang dat ai hte, grai manam hkawm ai tsabyi wai sama nsa pru wa ai. Kadai wa sa mu na mung n re ngu myit la nna, shinglet ntsa kaw kahte mi daram madit dat yu yang, ladu shalai namchyim nga ai hpe hkam sha lu nngai. Lai mat wa sai nye prat ni yawng kaw kalang ni mung n hkrup yu, n chyim yu, n hkra yu, n lu yu shi ai tsabyi wai hte wa katut hkat ai sat lawat nan rai nga ai. Dai majaw, palin kaw bang jahpring shagu, kahte mi daram ram chyim dat dat rai, matut shayan mat wa nngai. Kalang mi chyim malu shalai bang kau dat sai majaw, matut nna kahtap kahtap rai wa mayu sai. Mayu ai myit hpe n shingdang kau lu mat sam ang sai. N dum shami shagu lang na kahte law law chyim shayan shalai bang kau ang masam sai. Dai hpang, angwi ngwi lata shamu shamawt ai lam kanyen mat wa ai hta n-ga, lagaw lata ni lagyaw wa, myi hpyi ni li wa ai zawn zawn, myi man shabyi ni mung htat kahtet wa ai zawn zawn, ngu wa ai rai tim, grai ahkyak ai bungli langai hpe kangka ai hte galaw shangut lu sai ngu hkam la nngai. Wai n lu jat sai rai tim, baw gingsing kayin ai lam ni gaw dingyang matut manoi kri chyai nga sai. Grau grau jat wa nna, lagaw lata ni mung n mai shamu shamawt ma wa ri sai. Lahpyaw hpyaw chyam dat yu yang mung, nsen n pru wa ai hta n-ga, shaga dat yu yang mung, nsen n pru masai. Hpa lam myit yu tim, yit kaw gaw asan sha naw dum nga nngai. Masha ni tsun yang, tsa nang ai majaw n dum mat ai, ngu ai gaw, nye a matu n teng nga ai hpe mung myit dum wa sai. Dai gawk kaw na pru mat wa na matu rawt tsap hkyen nga yang, hkum ting nra hte lasa ni n rawng mat ai zawn nga nhtawm, lagaw lata ni mung akya sha nga kya hkumpa mat wa sai. Shamu shamawt n rai wa ai hpang, kya hkumpa sumpum taw nga mat ni ai. Shaga dat yu yang, nsen mung n pru masai. tsamri sha lapu gumshut hkawm ai zawn rai tim, ahkum hpe karawt mat wa yang, aten ram ram na hkra shakut ai shaloi, chyinghka kaw du wa lu nngai. Chyinghka hpaw dat na matu ningkun n rawng mat sai majaw, myit bai htum sai. Chyinghka lam makau kaw tsawmra mi na hkra kaleng la nna, abaw hte chyinghka hpe ningkun yawng hte hte adawt dat yu yang, chyinghka aloi sha mi hpaw wa sai. Shinggan de mayun asoi mada yu dat yang, makau mayang kaw kadai mung n lai ang nga ai. Gam mi akaja atsam htum hkra shakut nna, tinang a hkum hpe karawt shaw sa wa yang, hka ntsin pyun pai mahka kaw du wa lu sai. Hka pyun gaw anem sha re majaw, tsamri rai nna hpaw manai dat lu yang, hka ni nye a du kaw hkrat bun dat ya ai gaw grai hkrak dum ri sai. Dai hku nan gan kaleng nga yang, ang sha-a sha, tsi dum na gwi gaw ngai hpe mu dat nna, aja awa kajau wau taw nga sai. Dai shaloi laga gwi masum mali mung kagat htim sa wa nna, ngai hpe chyawm wau aru nga masai. Kaja sha nga yang, dai gwi ni yawng gaw ngai hte grai hkau chyap hkat ai majaw, nye a nsen na dat yang gaw, matut wau na n rai sai, ngu myit la nna, gade shakut shaga yu tim, nsen nan n pru masai. Dai shaloi nat sangai gaw, gwi ni chyawm wau aru nga ai hpe mau nna kagat sa wa ra ai. Ngai hpe sa mu hkrup nna, grai kajawng kau dat nu ai. Dai shaloi grai ja ai nsen hte, "Lawan sa wa marit law, James manghkang kaba byin nga sai law," nga nna marawn jahtau dat nu ai. Shaloi Mada hte bungli galaw nga ai ni kagat sa wa masai. Ngai mung kaning hpa n chye di mat sai. Byin nga ai hku raw sha nga ma ni ai. Gade shakut sharai tim, ngai na hkum nan gaw n mai mat nga sai. Kaji 5, GOC Lahtaw Zau Seng Bangkok du sai. 1966, April 24 ya shani GOC Lahtaw Zau Seng hte shanglawt hpyen hpung ni Thai Burma lamu ga jarit e nga ai Htam Ngawp Camp kaw du masai. Gade n na yang, Bangkok de bai du wa mara ai. Dai aten kaw nna ngai gaw aten tup KIO magam bungli gun sa ra sai majaw, tsi dum bungli na pru sana lam ni Mother Superior hpe tang shawn nna ahkang hpyi dat nngai. Shi gaw ngai hpe kasha zawn rai myit masin kam mat ang ai. Dai majaw, ngai pru mat wa na hpe n myit mada ai sha, a kajawng sha nna la dat ai shaloi, n dum shami hkrap wa ai hpe mu nna, myit n pyaw kau da nngai. General Lahtaw Zau Seng gaw rawt malan hpung a ningbaw kaba rai tim, anhte KIO magam gun ni yawng shi hpe du kaba ngu nna shaga ga ai. Kalang lang ngai gaw du kaba hte rau yup rau sha nga nna, aten law malawng hta shinglam a majaw shara kaga ga kaw garan nna nga ga ai. Du kaba gaw maigan de pru sa wa ai lam hte seng nna galu galang tsun dan ai. Rawt malan lam galaw sa wa ai kaw, mung masa, hpyen masa, sut masa lam ni hte mahku mahkau lam ni hpe maren madang ahkyak ai hku nna galaw sa wa ra ai. Anhte gaw laknak lang nna, tinang a mungdan kata kaw up hkang magam asuya hpe ninghkap rawt malan gasat sa wa ai gaw, tara shang ai lam shadan shadawng wa lu na matu, maigan kaw mung masa hku nna shadan shadawng sa wa ra ai. Hpyen masa hte mung masa shamu shamawt sa wa ai kaw, n dut n dang galaw wa lu na matu gaw, sut masa lam hta rawt jat kaja ra ai. Dai zawn rai, n dut n dang dam lada ai hku shamu shamawt wa lu na matu gaw, mahku mahkau hte matut mahkai ai lam kaja ra ai. Tinang amyu ni a yaw shada tawn ai pandung de du wa lu na matu, policy n bung ai lapai lahkra mungdan ni hte htap htuk ai hku kanawn chye ra na re. Tsun lai wa ai lam ni hpe shadik shatup sa wa lu na matu gaw, mung masha ni a madi shadaw la ai lam lu la ra ga ai. Dai majaw, rawt malan lam galaw sa wa ai hta, kanawn masum lam gaw nachying ahkyak ai npawt nhpang rai nna, atsam htum hte jahtup shading sharai sa wa ra na re, nga nna tsun dan ai. Anhte gaw maigan de sa du nga sai majaw, maigan mung masa lawng lam hta myit maju jung ra na re. Rai tim, maigan mungdan ni hkan e Kachin ngu ai ni hpe chye ai, na yu ai masha grai tam yak na re. Dai hta n-ga, anhte hpe tara n shang ai rawt malan hpung ni hku nna mu ya na ma ai majaw, shanhte hte hku hkau lu wa hkra, kanawn mazum lu wa na matu grai jahtuk ra na re. Mungdan kata kaw majan gasat nga ai ni hte, anhte maigan de du nga nna mung masa galaw nga ai ni a lapran e na shut, yu shut hkat ai lam byin pru wa na matu, n dum shami sumprat amyu myu shang bang wa chye ai majaw, shada a ntsa e tau nau myit ya hkat chye na matu ni grai ahkyak ai lam tsun ai. Du kaba Lahtaw Zau Seng hte rau, KIO KIA ginjaw kaw nna yu hkrat wa ai hpyen hpung ni gaw, Burma Thailand border na Htam Ngawp bum kaw du nna hpyen tap jahkrat tawn nhtawm, wireless transmission jak hte ginjaw de matut mahkai lam ni mung galaw lu sai. Thailand masha kaba ni hpe atsang hte atsang matut mahkai la nna, mahku mahkau galaw ai zawn, maigan mungdan ni de mung matut mahkai lam ni galaw hpang wa sai. GOC Lahtaw Zau Seng gaw Taiwan de na General Tang, General Ye, Zawn Re ni hte hku hkau hkat ai re majaw, Taiwan de shawng ningshawng woi matut sa wa sai. Dai hpang, sinna mungdan nkau ni hte lairi laika hku nna matut mahkai lam woi galaw sa wa sai. Anhte gaw mayun hkawm ai hte sha mung masa galaw ai rai yang, tang du du n rai lu nga ai. Maigan mung hkan e pru hkawm yang, mayun makoi ai hte sha pru hkawm sa ai rai yang mung, sari sadang mi anga rai, kaga masha ni hte maren kanawn shaga hkawm sa lu na matu galaw la ra na ga ai. Dai majaw KIO gaw mungkan kaw tara shang ai wuhpung langai ngai kaw shang wa lu hkra shakut ra na ga ai. Dai shaloi anhte hpe maigan mungdan ni kaw nna tara shang saw shaga sa wa mai na re. Dai zawn re ai ahkaw ahkang lu wa hkra lam tam sa wa ra na re, nga nna GOC Lahtaw Zau Seng tsun matsun wa ai. Kaji 6, Thailand e htawng hkrat hkrum ai ngai. Dai ten hta Thailand gaw Asian Anti-Communist League hte World Anti-Communist League kaw hpung shang nna, American up hkang magam asuya hte lata gindun nna, Thai, Laos, Cambodia, Vietnam hte Korea mungdan ni hkan e Communist hpe ninghkap ai majan ni kaw hkan gasat lawm nga ai aten mung rai nga ai. KIO a policy hta lakap nhtawm, Miwa mung hpe htingbu mungdan hku nna hkam la ai rai tim, KIO hpe hpyen masa hku gasat wa nga ai Communist Party of Burma, CPB ni hpe chyawm gaw, hpyen masa hku bai nta tut ninghkap gasat nga ai aten mung rai nga ai. Dai zawn re ai shingdu lawng lam e hkan nhtawm, ngai gaw tinggyeng hku nna Asian Pacific Anti-Communist League, APACL, Thailand Chapter kaw hpung shang masha hku sa lawm dat sai. Dai shaloi gara hku ladat shaw yang, anhte shanglawt ni mung dai wuhpung kaw shang lawm lu na matu hkaja wa sai. Dai zawn rai shaning kahtap ai hku nna hkaja wa ai hpang, mahku mahkau dam lata wa sai hte, hkaja la lu ai ningmu ni mung dam lata wa magang sai. Dai aten hta Southeast Asia kaw Communist hte gasat hkat ai majan byin nga ai majaw, tingnang kaw ra kadawn nga ai laknak ni mari na matu n yak ai aten re. Matut mahkai lam amyu myu galaw nna, laknak amyu myu tam mari nhtawm, Chiang Mai kaw du hkra wa sa sa rai nngai. Du kaba Lahtaw Zau Seng gaw ngai hpe maigan de ayan sa shangun nga ai. Sa wa ai shaloi gaw, padi zawn re ai ni hpe la sa shangun nhtawm, bai nhtang wa shaloi gaw, kaga arung arai ni hpe la wa shangun ai. Bungli amyu myu hta mahkrum matup lu wa na matu, ngai hpe Bangkok Siam Intercontinental Hotel kaw shani chyingdaw mi part time bungli sa shang galaw shangun ai. Rai timung, bungli law wa ai majaw, laning mi a hpang e bai pru sai. Ngai galaw wa ai bungli ni gaw tsang ra ai baw bungli ni hkrai rai wa sai. Laknak ni sa mari shagu mawdaw shap sha ai company hkan na mawdaw shap la nna sa mari htaw nngai. Rai timung, 27 July, 1968 shani, masha langai mi akajawng sha hpung shaga matut wa nhtawm, laknak htaw sa wa ai lam, alawan sha sa yu na lam shaga wa ai majaw, kalang ta taxi shap jawn nna sa gan yu nngai. Shada chye hkat nga ai palik du masum hte kaga masha jasam langai hpe sa hkrum yang, shanhte a palik truck kaji langai kaw sanat, pla, bawm hte myawk si ni htaw sa ai hpe sa mu masai. Ngai gaw myu mare de mawdaw naw sa gan shap la nna, sa htaw la na ngu tsun yang, palik du gaw mawdaw sa shap chyai nga yang, aten grai na na re, anhte gaw dai na jang nan Thai Cambodia lamu ga jarik de bai du ra ai. Dai majaw arung arai sa tawn na shara de shanhte nan sa gan sa ya na lam tsun ai. Arung arai hpe gara kaw tawn ai lam shanhte hpe n chye shangun mayu ai majaw, arung arai wa tawn na shara shara grai san ai, grau lawan ai ladat naw lajang yu na re ngu, du Maran Ja La hpe hpung hku matut dat yang, du shaga hkat nna, shi a mawtaw gan shap ya na matu tsun nngai. Dai shaloi myit hkrum ya ai majaw, ngai du nga ai shara de mawtaw lawan la sa ya na matu hkyet dat nngai. Dai shani gaw laban hpang 6 ya shani re majaw, du Ja La gaw shani jingtung kaw bungli magam rapdaw yu sai. Dai aten gaw 1 PM rai sai majaw, nta de du nga ai aten hte hkrak sha rai mat ai. Aten 2 PM hta du Ja La sa du nna, shi hpe taxi jawn nna, kalang ta nta de bai nhtang wa na matu tsun nngai. Madung gaw shi hta dinghku lu sai majaw, tsang ra ai baw bungli bungsi n galaw shangun mayu ai rai li ai. Rai tim, shi mung hkan nang na nga nna atit anang tsun nga ai. Ngai gaw shi n hkan nang na matu akroi anoi tsun nga yang, shi a mawtaw giya n kaja ai majaw grai jahtuk let, shi hkum nan gau ya ra na re lam chyu tsun nga ai. Hpang jahtum e shi tsun ai hpe n lu dang rang sai majaw, myit hkrum ya nhtawm, nbungli dabang makau kaw na laknak ni hpe shi a mawtaw kata de htawt bang la nna, gau wa hkyen saga ai. Dai shaloi masha jasam wa gaw laknak jahpu gumhpraw shawng jaw na matu shageng wa sai. Shanhte ngai hpe akajawng sha shaga dat ai majaw, gumhpraw rai n la sa ai lam, 4 PM hta coffee seng kaw sa jaw na matu palik du hte jahkrup tawn sai lam tsun tim, n hkraw taw nga masai. Gumhpraw shawng jaw ai baw she rai yang gaw, ngai gumhpraw rai n la sa ai majaw, nanhte a laknak ni hpe ngai n la sa na ngu tsun dat yang, palik du wa gaw dai masha hpe kajet dat kau nu ai. Myit hkrum tawn sai hte maren, jaw hkat jang rai sai, aten n lu sai, arung arai lawan she la wa nu, nga nna tsun ai hte rawt mat wa saga ai. Kaja sha nga yang ngai gaw gumhpraw gun nna sa ai rai tim, hkam daga lam lu na matu galaw ai sha re. Dai hpang du Ja La an lahkawng gaw Bangkok mare daju de gawt mat wa nga yang, palik mawtaw masum wan hkyeng ni she lem lem rai, an a hpang e hkan nang du wa masai. Masha kaba ni du nna shinglam la ya ai mawtaw she shadu nga yang, mawtaw langai gaw shawng de lai mat wa, bai langai mi gaw an a mawtaw hpe sa jahkring dat rai, kaga ngam ai langai gaw shingdu kaw yep yep hkan nang nga sai hpe mu dat sai. An hpe jahkring ai mawtaw kaw na palik du langai gumhtawn yu wa nna, an kaw sa wa ai. Dai palik du gaw ngai hpe shawng salam jaw let, "Hpu e, na a mawtaw kaw hpa baw htaw sa wa n ni?" nga nna san dat ai. Dai shaloi ngai gaw, "Kanau e, hpu a prat kaw tara n shang ai baw galoi mung n htaw hkawm yu ai re. Dai majaw, ya ngai htaw wa ai arung arai ni gaw, sanat, pala, myawksi hte tapawm ni sha re," ngu tsun dan yang, palik du gaw grai mani kau ya nna, "Hpu e, nan grai ba na sai, dai majaw nan a mawtaw hpe ngai matut gau ya na nngai. Nan gaw anhte a palik mawtaw kaw apyaw sha naw jawn wa mu," nga tsun ai hte, an yan gaw rim katut saga ai. Ngai hpe laknak dut ya ai palik du ni gaw, ngai hte tut mari hkat ai law law lang rai sai. Hpa lawng lam hta mung manghkang n nga yu ai majaw, shada da a ntsa e kam hkat ai ni rai ga ai. Ndai lang gaw laknak jahpu rai n lu la yang, rim kau hkrum ai majaw, shanhte hta grai sum tum mat manu ai. Dai shani laknak tut mari hkat na shiga, gara kaw na lu la ai lam, shanhte palik du ni shada sagawn hkat ai shaloi, shanhte kaw masha jasam langai lawm sa ai wa gaw, laknak dut ai kaw na amyat lu la ai hpang, rim ai palik ni kaw na mung, shiga jaw jahpu bai sha mayu nna, laknak dut dat ai hpang, rim la na matu palik dap kaw tau nna jahkrup tawn ai lam chye la lu nngai. Dai palik ni gaw grai pawt let shi hpe jawm adup ma ai lam, dai wa gaw hpyen la du tau atsang re ai lam, jawm adup ai hta nau wa laja mat ai majaw, hpang e si mat sai lam ni hpe mung na chye lu ga ai. Du Ja La an gaw palik hkyup kaw bang tawn da hkrum saga ai. Dai hkyup kaw ji hkrawng kade daram law ai lam tsun n dang masai. Myi hpaw dat jang, myi kata de she pyan shang bang wa, ga shaga na matu n-gup hpaw dat jang, hpung mi tup tup n-gup kata de pyan shang wa, labu palawng hpun tawn tim, palawng ntsa kaw na sai chup la, ji hkrawng n gwa hkrup ai shara n nga mai hku rai masai. Ji hkrawng si mung n lang shangun, sut mung n grang shangun ma ai majaw, hkum ting na asai hkyet hkraw mat ai zawn she nga mat ri sai. N san seng ai lusha ni jaw sha ma ai majaw, gan rai machyi kau sai. Dai kaw nhtoi 7 ya nga ai hpang, tara magam rapdaw sa lung nna, Kawng Prem Jail htawng de htawt bang dat masai. Marai shi daram yup mai ai gawk kasha kaw marai 60 jan hpe anin shachyet bang dat masai. Shata a hkum hpe bunghkum shatai hkat, lagaw gaw manang ni a hkum ntsa e mara hkat rai nna, matep matap sumpung yup saga ai. Namdum n rawng ai gawk re majaw, chyut langai kaw pung kasha shadun da ya ma ai. Sharang n dang jang gaw, manang ni yawng a lapran e myi gaw le le hprap hprap rai, bung ntsa e dung nna bungli shajin la ra ai hku re. Jasan jaseng la na matu, maisau ni, shingna ni, hka ni hpa mung n nga ai. Kap ngam ai hpe hpa hte nan n chye kasut masai. Dai hku sha akap hkraw mat sam ang sai. Manam shagram hte nga ra masai. Gawk kaw lu ntsin n tawn ya ma ai majaw, shana e ntsin hpang gara wa tim, hpang manap jahpawt chyinghka sa hpaw ai aten du hkra sharang nga ra ai. Dai zawn rai masum ya nga ai hpang grau kaba ai gawk de htawt sharawng dat masai. Htawng na lit hkam ni, htawng shang wa ai bawng masha nnan ni a labau ga matsing tawn na matu san sagawn ma ai. Ngai hpe gara kaw shangai ai lam san ai shaloi, Htai maga de shangai ai zawn zawn, Myen mung maga de shangai ai zawn zawn, lamu ga jaring ntsa kaw shangai ai zawn zawn, tsun shawawm nngai. Gade na hkra jep timung, n chye na hkraw ai majaw, palik du wa grai pawt wa nu ai. Marawn nna kayat dat na zawn zawn rai, bai jep bang wa sai. Ngai gaw gade mung n jau jau re ai ga manaw chyu matut tsun nga sai. Dai shaloi palik du wa grau pawt wa nna ngai hpe ta layung madi nhtawm, masha ga n chye na ai du sat she rai ndai, nye a makau e hkum garet hkawm sa nga nna marawn dat ai majaw, ngai gaw grai hkrit ai myi man madun let, chyem ngut sai kaga manang ni a shingdu de sit dung dat nngai. Ngai shangai ai shara gara kaw ka bang ya ai kun n chye sai. Du Jala gaw ndai lam, lang hte lang mani shakre ai rai, tsun chye woi wa yu sai. Shi chyawm gaw teng ai lam tsun ai majaw, jep sagawn ai lam, aten kadun hte lu shangut la dat nu ai. Kaji 7, ningshawng ningrum ningtau gam maga gun sa pru wa ai Wasana. 1968, August 23 ya shani, an gaw kaga htawng masha ni hte tara magam rapdaw de sa ga ai. Tara magam rapdaw npu htap na hkyuk kaw bang tawn nna, langai ngut langai, tara magam rapdaw kaw jep ra ai lam jep la ngut jang, npu htap na hkyuk kaw bai wa bang ma ai. Manap shat rai n sha yang, tara magam rapdaw de sa wa ga ai majaw, shana de hkying 3 daram du wa ai shaloi, shak kaw si ai hte, ntsin hpang gara ai hte ndang sharang wa ri sai. Manang ni law malawng gaw, shanhte a jinghku ni sa mari ya shajang ai majaw, lu sha ma ai. Dai shaloi ngai gaw shat mu sha hkrup na matu, ladat naw shaw na re ngu tsun yang, Du Jala gaw ngai hpe mani kau ya sai. Shinggan de mada yu dat ai shaloi, masha wuhpawng a lapran e, jawng num mahkawn kasha marai masum hpe mu dat nngai. Marai langai gaw anhte hte rau rawng nga ai htawng masha wa hpe sa hkrum shaga nga ai. Kaga lahkawng yan gaw jut shagu hkan na htawng masha ni hpe yu asoi mau ai zawn rai, hkan madoi yu nga ma ai. Jawng num langai gaw nye a myi tum hte yu katut matut ang hkrup dat nu ai. Dai shaloi, ngai hte nye a manang wa shak kaw si nga ga ai, naw hkrum la rit ngu ai lachyum hpe myi tum hku nna mung, lata dingsi ai hte mung, shi ga htawn shana dat nngai. Shi mung ngai karum hpyi ai hpe atsawm sha chye na ya ai masat masa madun nna, nye a mying san dat ai. Ngai mung James re ngu nna htang tsun dat nngai. Dai jawng num a myi tum kaw, dai ni chyawm e gaw alu jaw na gat lawp mu tam sai, ngu ai myi man hte makau na shat seng de alawan sa mat wa sai. Lusha makai mali tup htet la nna, ningka shakap let, ka kaba kaw wa bang dat nu ai. Dai hpang gade n na yang, lusha garan gam ya nga ai palik wa gaw, James nga nna shaga dat sai. Ngai gaw jawng num hpe nachying chyeju dum ai myi man madun let, sa la nna jawm sha ga yang, n ma ai majaw, an zawn rai kawsi kyek hkrum nga ai manang ni hpe jaw sha kau ga ai. Aga, manghkang pru wa jang myit htum na malai, htap htuk ai ladat shaw ra ai baw she rai a hka. Shani shagu, htawng rawng masha ni hpe jinghku jingyu ni sa hkrum ma ai. Dai zawn rai, Du Jala hpe mung shi a madu jan hte law ya wa sa hkrum hkrum rai ma ai. Rai timung, ndai mungkan ga kaw ngai hpe sa hkrum na masha gaw yup mang pyi mu ai baw n rai nga ai, ngu nna hkam la ai majaw, shut nna sha pyi myit mada ai lam n nga yu nngai. lani mi hta nachying myit ru myit jak nga ai majaw, tinang a myit hpe shalan shabran la ai hku nna, kaga htawng masha ni hpe n rai n kai mani hpa tsun dan nga yang, James, nang hpe jinghku sa hkrum ai, nga nna loudspeaker hte ndau ai nsen hpe na dat nna mau kajawng mat nngai. Kadai wa rai kun ngu ai pyi n tak jai ai sha, manam hkrum ai gawk de kagat sa wa dat ni ai. Aga e, tara magam rapdaw gawk kaw shat sa mari ya ai jawng num kasha she rai nga hka i? Mani sum sai rai nna, ngai hpe myit tau ya ai myi man hte kaja nga n ni? Ngai hpe Vasana ngu shaga rit yaw, nga nna tsun let, lusha magai hpe lapran kaw tsap nga ai balik hku nna shalai jaw dat ai hpe ndang tsun hkra kabu ai hte hkap la ya nngai. Kaja nga n ni? Ngai hpe Vasana ngu shaga rit yaw, ngu nna tsun shapraw dat ai shi a nsen mahku manawng, ga hkum ga yan ni hte lachyum nga ai shi a myi man, hpraw ningsam ni hpe gaw galoi rai timung, shingran pra pra mu mat hkra, wa dawk shakap shangang kau ya ai zawn, ang sam mat sai n hkyen. Vasana gaw ngai hpe tsun dan mayu ai lawng lam ni shi a kraw lawang kaw hpring chyat ing nga ai rai tim, tsun na matu rai n manu ai myi man hte, ngai hpe na a kanau hku nna myit la ya rit, nang hpe sa hkrum mai ai nhtoi gaw laban hpang lahkawng ya shani re ai lam, htawng sin masha ni kaw nna chye la lu sai, aten lu shagu sa hkrum na re. Manu ai aten hta laika hku nna mung jahta dat na yaw, nga nna tsun sai. Shada da mani sum rai naw, yu jai hkat n law shi nga yang, aten manit 10 hpring mat ai hte, hkrum shaga hkat na matu aten htum mat sai. Aten masat sadi jaw dingsi dum shangoi dat let, sa hkrum nga ai htawng masha ni hpe gawk kaw nna pru wa shangun kau masai. Kalang mi hkrum shaga na matu htawng masha marai 30 daram hpe ahkang jaw wa ai majaw, shada shaga hkat ai nsen pyi atsawm n na hkat ai majaw, marawn nna shaga hkat ra ai. Vasana jaw dat ai lusha magai kaba hpe wa hpaw yu yang, dai shaloi sha na matu lusha magai mi, aten galu e sha na matu shan jahkraw magai mi hte nga jahkraw magai mi hpe hkap la lu ai majaw, tsun n dang hkra kabu kau nngai. Myit hta grau grau nna n chye tsun ai lama mi dum wa ai zawn, chyeju ni dum shayan pru wa ra ai. Dai shaloi kaw nna gaw ngai hpe laban hpang lahkawng ya shani shagu sa hkrum let, lusha amyu myu sa jaw ai. Shi gaw Teacher Training College kaw lung nga ai lam, laika hku nna ka shana wa ai majaw, shi a lam grau chye ya wa ai hku re. Dai aten kaw nna mahtang, bainam a lakang lung ja rai nna, dingyang ka nga ai. Hpa majaw nga yang, shi kaw nna hkap la lu ai laika ni hpe hti jai ai hte myit hpe ram daw shalan shabran la lu ai zawn nga nna hkam sha lu ai. Htawng kata na tsin-yam tsindam ni gade kaba nga tim, kalang lang law malawng gaw dum pyi n dum ai hku she shalai shama ang na sai. Byin pru wa ai mabyin yawng gaw ra ang nga ai kaw pru wa ai majaw, byin ai lawng lam gaw kaja nga ai ngu ai hpa she n rai mat sadawng. Shi gaw ngai hpe manit 10 sa hkrum lu na matu, shani tup jawng hprawng hprawng ra ai hku rai ang sai. Dai zawn rai, ngai htawng kaw na pru wa ai shani du hkra, dingyang sa hkrum nga ai hta n-ga, laika ni mung n tut n tang ka jaw ya wa sai. Dai majaw, ngai nachying myit ru myit jak hkrum nga ai laman, nye a myit hpe shalan shabran ya ai shayi sha Vasana hpe kaba dik ai tsawra myit hte chyeju dum masat masa galaw ya sai. Ndai masat masa dat ai gaw lani hte lani tsilali jat kaba mat wa sai. Kaji 8, htawng kata na mungkan. Htawng rawng nga ai masha manaw manang ni a ntsa e maram yu yang, shani shagu manang shada san hkat ai ga gaw, nang hpe hpa majaw htawng kaw rim bang ma ni, ngu ai ga san re. Dai zawn rai san wa ai hpe bai tsun htai dan ai lam ni gaw, shanhte hpe yu shut nna, tak shut nna, roi sha hkrum nna, n ju n tawng nna rim kadut ai lam chyu tsun ma ai. Tingnang galaw shut ai mara hpe hkam la ai masha n nga ai daram re. Masha sat ai wa mung shi hta mara n rawng ai lam chyu tsun ma ai. Ngai hpe mung kaning re ai mara galaw shut nna htawng sa rawng ra ai lam ayan ngu na daram san ma ai. Ngai hpe hpa majaw palik ni htawng kaw rim bang ma ai lam ni hpe tsun dan yang, grai myit sharawng ya nna shani shagu htawng masha law law sa madat ma ai. Ngai gaw law law lang lagu wa yu sai lam, damya maya sha wa sai lam, palik ni hkan shachyut rim wa ai shaloi, shanhte a lapran e manghkang byin hkra gara hku ladat shaw ai lam, gara hku hprawng yan hkawm let manang shalaw la nhtawm, ngai hpe hkan tam rim nga ai palik ni a nta hkan e gara hku shang lagu hkawm ai lam, Robin Hood zawn rai nna, lu su ai ni kaw na lagu la nhtawm, matsan ai kahtawng masha ni hpe gumhpraw hkan garan ya ai lam, namhpa madu masha sha nna, kaning re ai manghkang ni hte hkrum sha wa yu sai lam, tsa nang nna hkaraw kaw gara hku di hkrat bang yu sai lam, masha ni a nta hkan e makoi hkawm nga yang, dai nta hkan na num kasha ni hte sumtsaw gara hku byin wa yu ai lam, gade tsun dan timung, tingnang galaw lai wa ai mara ni tsun n htum mat sai. Htawng masha ni mung grau tsun dan jang grau madat mayu wa ai hkrai rai mat manu ai. Dai majaw, shana shagu yup wa mahka e, hpang shani matut tsun dan na matu, hkyen lajang ai hta bungli kahtap, homework grai galaw ra ai hku re. Dai zawn rai masha ni hpe rai n kai lam ni tsun chyai nhtawm, tingnang nga yak jam jau ai lam ni hpe shakut nna n myit ai sha, lani hte lani n dum shami shalai wa lu ai hku mung rai sai. Htawng rawng ai masha langai hte langai a myit hpe makawp maga la ai madang hta hkan nna, nkau gaw aten kadun laman, nkau gaw shaning hkan nna, myit jasat hte akyang lailen ni laklai shai wa, manya bu wa re ai ni hpe mu lu ai. Dai zawn re ai ten hta tingnang a myit hpe makawp maga da lu na matu, grai ahkyak nga ai lam ni hpe maram lu ai. Myit kadun ai masha, n hkru dik ai masha ni hpe kahkyin tawn ai shara re majaw, shada kayat hkat, galun hkat, sat hkat re ai lam ni htawng kata kaw ayan mu nga ai. Ka ni lu ai majaw, rim hkrum ai ni hpe laksan wang kum kau nna sharawng tawn ma ai. Shanhte hpun sa ai labu palawng ni kata labu du hkra tut kau nna, number 4 ka ni hpraw mari marawp ma ai majaw, masha tsa lam dang 70 daram gaw akrin rai, dusat dumyeng ni zawn rai nga ma ai. Nkau rai jang, kan gaw kaba, lagaw lata gaw nra kaw shan hpyi sha kayawp mat nna, masha hte pyi n bung mat manu ai. Htawng rawng masha nkau gaw htawng sin ai palik ni hpe number 4 la shang wa shangun nna, htawng kata kaw bai dut sha ma ai majaw, lu su ai masha byin wa ma ai. Htawng kaw shadu jaw ai n-gu hta, nlung, zaibru, jahkrau, mahkaw naga, hkungwi hte yu hkyi ni ka-ang hkrup daram kayau kaya rai nna shadu jaw ma ai. Matsa mala ni hpe tsan kau na matu mung n mai byin ai majaw, sha na matu grai yak ai. Madawn shapraw ahpat kau dat na zawn nga nna hkam sha ai rai tim, lama wa n sha ai rai yang gaw, kawsi hkrum na sha rai nga ai. Asak matut hkrung nga lu na matu, mi di chyip shakut nna ma-ut shalai bang dat ra ai hku re. Shamai gaw manu hpa ai namlaw namlap ni hpe atsat nna, wa shat zawn shadu jaw ma ai. Dai zawn re ai hpe koi yan kau lu na lam mung kaga n nga sai. Kaning n chyum sha kau ra mat sai. Shana shagu shat sha mahka, hka shin ai shaloi nsing kawng mahkawng daram ru bun la nna shangut shakre kau ra ai. La ni rawng ai htawng hte num ni rawng ai htawng hpe lalam mali daram tsaw ai wut shakum hte gumdin da ma ai. La ni gaw 5000 daram rai nna, num ni gaw marai 900 daram rai ma ai. Lahkawng maga na htawng sin palik ni gaw manap 7000 jen aten hta ru hkaw galaw ma ai. Dai shani na matu masha nnan galai nna bungli hparan la ma ai. Dai aten hta lahkawng maga de nna lahpyaw hpyaw ai nsen hpe na lu ai hte, shagun jaw hkat na matu, tau nau hkyen lajang shabawn tawn ai sumtsaw laika ni hpe aten langai kaw sha shakum ntsa hku nna kabai shalai ya hkat ai ladat hte, apyaw sha laika ni shalai jaw ya hkat lu ma ai. Lagaw maga mi daw, myi mung maga mi kyaw nna, asak 78 daram rai ai bawhpraw dingla langai gaw laika ka grai ram ai. Shi gaw shani shagu laika ka nna, bainam a lakang lung ja rai, num langai mi hte laika ka hkat nga ma ai. Dai num gaw shi a sumtsaw wa hpe grai mu mayu mat nu ai. Bawhpraw dingla wa gaw grai tsawm ai shabrang langai hpe lata la nna, shi hpe jahpun na matu bu hpun palawng ni hpe mung lu shap tawn nu ai. Num ni gaw shanhte sha na matu lusha n shadu ma ai. La ni shadu nna manap kalang, shana de kalang rai, num ni sha na matu sa hpai jaw ma ai. Lusha hpai shang wa ai shaloi, chyinghka kaba hpaw dat nna lai shang du ai hte kalang ta bai la kau ma ai. Dai majaw, bawhpraw dingla wa gaw hpang manap e chyinghka hpaw dat ai aten hta labu hpraw bu, palawng hkyen hpun, mi set jang sha mi set kau nna, chyinghka makau e tsap nga na, dai aten hta nang gaw chyinghka hpaw dat ai hte mada yu dat rit, dai shaloi shada mu hkat na ga ai, nga nna ka dat wu ai. Hpang manap gaw tau nau nna lajang hkyen tawn sai hte maren, grai tsawm ai shabrang wa hpe shatsap tawn da nu ai. Chyinghka hpaw dat ai hte mani sumsai rai tsap nga ai shabrang wa hpe mu dat wu yang, dai num gaw mungkan ting hpe malap kau hkra myit kap mat sai lam, htawng kaw nna kadai wa shawng pru wa tim shada la la hkat nga na matu hte, lahkawng yan pru wa lu ai shani gaw kalang nta hkrungran hkat la nna nga sha saga nga nna laika bai htang pru wa ai hpe grai myit dik dum let, jawm hti nna mani chyai ma ai. Dai zawn re ai num ni hte la ni gaw, nambat 4 ka ni hpraw hte muk zawn re ai ni, tingnang jaw mayu ai wa a mying hpe ka shakap nhtawm, laika ni hte hpawn rai kabai jaw hkat ma ai. Dai hpang e gaw, kadai mung muk galu sha na hpe myit mada nna, muk hkrat wa na shara kaw hpring jahkra tsap shajang nga ma ai. Kadai hkap kachyau magra la lu yang, kadai sha kau kau rai bang wa masai. Dai zawn rai n hkap magra la lu ang ai wa gaw, n mu sha hkrup mat sai. Dai majaw, muk kashun sha hkat ai poi hpe manap shagu yu chyai nna, myit shalan shabran mani chyai ga ai. Lahpawt mi gaw, num ni kabai bang dat ai makai 6, 7 daram hkrat wa ai hpe masha tsa lam hku nna, chyawm kashun hkat masai n nga yang, ahkyi law, ahkyi law, nga nna marawn jahtau nhtawm, dumbru dumbra hprawng ayai mat ma masai. Hkrat shang wa ai makai ni chyawm kashun hkat ai nga yang, masha nkau a hkum hkan, myi man hkan, matsa mala hkrai hkrai kap shajang nga masai. Tingnang a myi man hkan na, hkum hkan na matsa mala ni hpe masawm la nna, kaga masha ni mung matsa kap lawm hkra bai kabai bun hkat bang wa masai. Masha nau law nna hprawng ai nga yang, shada kabye hkat, kanawng htu hkat ai majaw, kataw nna hprawng hpang hkat ai ni gaw, matsa kabai bun katut ai ni law malawng rai nga ma ai. Dai shani gaw mungkan ting hpe malap kau hkra mani ha ha kau sai. Nsa pyi n lu sa hkra mani kau ai majaw, nsa kanoi hti mat wa ai zawn rai mat ai. Prat tup hta n dum hkra mani kau yu ai gaw ndai lang nan rai sai. Htai hkawhkam shangai nhtoi gaw December shata praw 5 shani rai nga ai. Shani shagu hkawhkam shangai ai nhtoi kaw htawng rawng nga ai masha ni hpe mara shayawm ya ai majaw, dai aten du wa shagu mara shayawm hkrum na lam ni chyu shani shagu tsun chyai ma ai. Shaning law law jeyang hkrum sai ni gaw, gara shaning kaw shaning gade shayawm ya hkrum nna, gade lang shayawm ya jang gaw, pru wa lu na sai, nga nna maram tsun chyai nhtawm, myit hpe shalan shabran la shajang nga ma ai. Kaji 9, htawng tsinyam mungkan nna lawt sai. Du Maran Ja La an lahkawng yan hpe htawng kaw lahkawng ning tup shareng tawn da na matu, tara magam rapdaw dap kaw nna jeyang dawdan dat ai rai tim, masha kaba ni karum la ai majaw, hpang e shata 4 shayawm dat ya ma ai. Dai majaw, htawng kaw nna loi mi jau ai hku pru wa lu saga ai. Du kaba Lahtaw Zau Seng gaw ngai hpe myit tau ya let, tingnang a hkum hte myit hpe shalan shabran la lu na matu, shata langai naw hkring sa la u, nga nna tsun ai. Dai shaloi manu rawng ai aten ni hpe htawng kaw nga shalai shama kau sai majaw, grai lahpawt dum kau nngai. Dai zawn rai htawng rawng nga ai aten ni gaw hkring sa la ai aten ni rai sai, ngu hkam la nngai. Ya gaw, Samri htawng kaw na pru wa lu sai majaw, matut nna kaga alang mi hkring sa la n ra sa na re. Tingnang a magam bungli yingam kaw kalang ta shang tsap nna bungli galaw hpang sa na, ngu tsun la dat nngai.